Hola chicos, estamos en un video que parece está muy oscuro. Esta cosa está muy oscura. Allí tengo una linterna para alumbrar. Estoy alumbrando con la linterna. No es la del celular, no es el flash. Ese sí es el flash. Lo tengo activado igual. Y estamos haciendo una fogata en la noche. Y estaba haciendo otro video de tirándome haciendo como una escolada por ahí. Que es verdad todo lo que hice, no es Photoshop, no es ningún editor, porque ni siquiera le agarran ningún editor. Y bueno, acá no puedo usar editores, pero la fogata está quedando bien. Recién hemos puesto como 3 fósforos y está bonita. No sé qué más decir. Creo que voy a ya enseñar la fogata. Yo estoy yendo ahí. Ya. La fogata. Este lado aquí. Perdón por esos ruidos. No lo pude evitar. No puedo controlarlos. Ahí está. No sé cómo se llama, una carpa. Y ahí está mi hermano ayudando. Perdón por eso también. Estoy enfocando. Ahí no sé qué veo. Ah, son donde vino. Ahí está la bicicleta tirada. Ahí está. Ahí está. Bueno, y eso es todo. Bye.